Adorang somar saur hita dohot hata ni debata jengulu mahita martangiang. Dame ni debata na sumurung sian saluhuk naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Selamat Natal madi hita. Di dia pe hita maringanan di bagasan pikion asini rohani debatama nasai madungan hita saluhukna. Donga saha persiaon hata ni debata nagabi turpuk jamita di pesta Natal di bagasati kion tersurat do di Lukas 2 ayat 1 sahatu ayat 7. Songonom marido. Dungi Roma ujui paretta sian Kesar Agustus. Ikko suratan nasa jolma di gom-gomanna. Pamilangu parjulu mai uju di gom-gomi si Kirenius tanu Siria. Jadi berhak masa sudi asa disurati ganut tubona ni pinasana. Berhak manang si Joseph. Nasian Galilea, sian Nasaret, nakok tulua Judea. Tuhuta ni si Daud namargoar Bethlehem. Ala sian poparan jala marga ni si Daud tibana. Pasuratu dirina rap doho si Maria. Orwan nai naung gabi-gabian. Jadi dina di sini nasida gok ma ari ni hanguluanna. Ditubuhom ma anak buha bajuna. Di borhos ma. Di peakom ma tu bagasan penggagatan ala swadong inganan na asing di parmianan nasida. Ido sahakna. Donga saha persiaon yang go isi ni terpukon ninna roha nunga somal beraut tabigiate. Mulai sian remaja saat tu na tua-tua. Bahkan sekolah minggu perak lumubi akka horong no balga ngatong rajuk jut hata ni terpukul di bigi nasida. Buasa ni dok ngasomal tabigi ala biasana genuk tahun tiki di patupa perayaan Natal kategorial isarana Natal sekolah minggu, Natal remaja naposo, Natal amaina, do Natal nya kapungun na asing. Juk do terpukon di patu begihon gabi ayat-ayat sidohonon, manang si jahahonon nya kapar liturgi. Mungkin siak kita nama begi jami taupera, hiado ratong, deba sian ayat ni terpukon, gabi ayat liturgita, ditikidohot tita man Natal. Jala dakkola sian akka par liturgi Natal terpukon juk tabigi. Alayulu di sipata lam dipatakas musia terpukon marhite drama Natal late. Adong mata ida pemeran si Joseph, si Maria, dungi adong ma musia taida di altar ni gerijai mirip tulubu manang barang pinahan. Jala di baban muse rabba-rabba dungi adong mamuse palungan di bagasan bara manang lubu ni pinahani. Jadi naneng dohono disi ala ngajuk-juk terpukul di patu bigihu di tiki Natal totu ngahira sudi behita maboto huhut mangatusi alur cerita ni parsorang ni Jesusi song najupak kita di terpukon. Donga sa porsiaon, songonima berita parsorang itu hatta Yesus si paluai tu portibion. Dang diinganan na layak pertubu ni Jesusi, atik pe si palua portibion di bana. Alai di barani pinahan na di Betlehemido. Inganan parsorang itu hatta Jesusi. Diinganan na solaya kido hatubuan itu hatta Yesus. Habe gari hita pera dang adong na sorang diinganan na songoni manang dia ka inganan na solaya ate. Minimal dijabu do hita sorang. Anggun waeng memang ngajarang be dijabu. Gudengan nama di rumah sakit manang di klinik bersalin.
Nian saya dong gotong halak na seorang diaka inganan na khusus ate. Isarana di kapal, doh diaka alat transportasi na asing. Atik pesongo ni, ba tong dope masuk tu kategori na layak aka tempat-tempat na khususi. Alai yang butuh hatta Yesus, diinganan naso layakido, inganan hatubuanna. Ima di barani pinahan, manang di kandang domba. Dangadong beinganan parmiana dinasida hati hai. Alani sensusi torok na mulak sian pangaraton nabi. Gabi gok masude akka jabu laho parbornginan. Totu dang nasotuk huason itu hatai laho patongoton inganan na layak, bahkan na mewah situtu tu si Joseph do si Maria na gabi inganan hatubuan itu hatta Jesusi. Aisa guru di debatado sa luhut akka natinopano. Jadi mulu songoni buasa ikut di barani pinahani inganan hatubuan ni Jesusi. Donga sa persiaon om masada pabotohon na setiru di bata diakka padanna. Jala marhuaso do tuhattai mamake akka panggonggomi ni portibion. Ujui ima Kaisar Agustus. Lahu pasauton tahi ni debata. Sensus penduduk ima dalanna di bet tuhattai. Asa borhat si Joseph doho si Maria tubona ni pasugitna. Ima tuhuta Bethlehem. Jala ikut di Bethlehem eprata namek metido. Haroron si peluai. Songon naung sinuri rakon. Niaka panuri rakyat di pada Narobi. Taingok do di Mika 5 ayat sada. Di suri rakon do songonon. Alayang goho ale Bethlehem eprata. Mamek metudo honyan anggo tung pola jujuron. Tuaka huta meribu-ribu di Juda. Ape siap kodo harroan ni nagai panggonggomi di Israel. Jala akka harroanna sian nahinan, sian akka ari narobi saliling-lilingna. Ima didok di Mika 5 sade. Ayatom masalah satu na manuri rakon ia Yesus si peluai ikko sorang do di Bethlehem eprata. Jala ima na pinasau ni debata song na TBG diturpuk jami taon. Jala si Joseph doho si Maria pe uduk do nasida laho pasauton tahi ni Tuhani. Atik pe ikon barani pinahani parmianan nasida. Jala barani pinahan doho panggagatan nagabi inganan hatubuan ni Jesusi ima manggobarhon keadaan ni portibion. Naung rotak, naung kotor, ala ni dosai. Jadi, molo di barani pinahani, inganan parsorang ni Yesus, namar lapatan dui, songonima rotak ni portibion, ala ni dosai. Alayati pe songoni rotak ni portibion, olo do tuhattai sorang tu portibion. Asa jupangan haluaon. Supaya dunia ini beroleh keselamatan. Itulah kabar sukacita bagi kita pada Natal ini. Yesus mau lahir di dunia yang telah penuh dengan kekotoran, kenajisan, kehinaan, seperti suasana kandang domba itu. Oleh karena dosa-dosa kita manusia. Supaya kita dibersihkan dari kekotoran karena dosa-dosa itu. Tuhan begitu peduli dan mengasihi kita. Tuhan mau melayakkan kita di hadapannya. Tuhan mau menolong dan menyelamatkan kita dari kebinasaan karena dosa. Karena itu, bersukacitalah, sebab Yesus Sang Juru Selamat dunia telah lahir. Donga sah persiaon, di topik Natalta di tikion di dok Yesus si palua portibion
Yesus Juru Selamat dunia. Nuaeng ahamatadana nasipalua tuhatta Yesusi di portibion lumobi sipalua di bagasan mulutta. Tadana totong ma taha porsia tuhattai jala uduk mahita tu panugunugun ni Tuhani. Ia panugunugun ni Tuhani jupak kita doi marhite hata ni Tuhani. Nang marhite akan naposona na mamaritahon berita naulii. Di hauduhotai radi mahita mamake jala mamilihon sadok nguluttai lahu pasauton tahi ni Tuhattai. Songon si Joseph doho si Mariai totonggo na sida porsea jala uduk pasauton tahi ni dibata. Songoni manak kita tapak kema nasana adong dihitai doho sadok nguluttai tahe lahu pasauton tahi ni Tuhattai. Ima tadana Yesus do si palua di bagasang ngulutta. Asa jupang na songoni, izinkanlah Yesus lahir di dalam kehidupan kita. Janganlah beban, pergumulan, dan kesusahan hidup kita menghalangi Yesus lahir di dalam hati dan seluruh hidup kita. Begitu juga sebaliknya. Janganlah berkat-berkat yang telah kita terima dari Tuhan malah menghalangi Yesus lahir di dalam hidup kita. Karena kelahirannya bukan untuk menyusahkan kita, justru untuk mengangkat kita dari kesusahan dan kehinaan kita kepada kemuliaan dan sukacita. Taukah maroha nang saluhut nguluttai? Gabi inganan hatubuan itu hatta Yesusi. Asatahi doho lomo ni rohan itu hatta ima. Nasay mangarajay saluhut ngulutta. Gabi holang ma akka narotaki siya rohatta. Gabi holang ma akka hosom. Teal. Elak. Late. Dohot akka namardumu tusi siyang nguluttaon. Alay mulo sorang tu hattai di bagasang ngulutta. Gabi taruli mahita di hadameon. Gabi taruli mahita di panugun-gun ni Tuhani. Na mabual las niroha di bagasan ngulutta. Selamat hari Natal madihita di pasu-pasu tuhat mahita saluhutna. Amin. Martangiang mahita. Muliate maali Tuhan di hatam naung mamakulingi hami di pesta Natalon. Seorang maho di bagasang ngulu nami. Asa gok dami ngulu nami. Jala taruli di akka baga-baga las niroha si pasahatom mudope. Marhite-hite Tuhan Yesus martangiak kami. Amin.